If you know Untouchable Comedy, abeg share this video make e go reach im domot. If you know Precious the Fruit Seller, share this video make e still go reach her domot. Because at this point, I no fit keep quiet again. I just got to speak out. I just got to speak out at this point. I no fit bear am again. You guys are messing up with my head. I no fit bear am again. I need to speak out. I'm a big fan of the both of you, but I think at this point, you guys should stop. If this whole thing na all na content, make una stop, abeg. Make una stop. Even though una dey try to pass message to people say, before dem enter anything relationship, make dem go dey check their genotype o. Make una stop. Because no be everybody fit get the mind to fit digest all this drama, then move on. Some of us, we dey very emotional. Any small thing e dey always dey choke us. Any small thing dey weigh us down. Watching your videos, I no fit do anything again. The thing dey weigh me down to the point I no fit even create video put for my page. Especially yesterday when I watch una video wey you Precious take pack say na so you wan comot because of say the matter don be like this, that no go fit marry. Wey Untouchable dey hold am say make e no comot. That video make me shed tears. I cry because of that video yesterday. I no fit. Eh? Abeg, if this whole thing na content, some people say na true matter, some people say na content. Because these days now, we no come know wetin be true, wetin be content again. If this whole thing na content, I'm begging the both of you. At this point, you guys should stop. Because no be everybody fit just digest this thing, we just move on like that. I no fit do anything. I dey think about una two for here. Wetin now? It's too much. If na content, it's too much. Even if no be content, say na real matter. Make una comot am for social media, abeg. Fine, we don get the message. Always try to check your genotype before you venture into any relationship. Abeg, make una stop.